Peter si Boy, oy! Oy, yan na. Namumuti na. Oy, namumuti na. Oops! Payagin mo! Woohoo! Yes! Oh, come on! Hindi gagawin to yung tira na. Agora ka. Ay! Yes! We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it, and I know of sadness, the anxious and panic, the Dali! Mira ka rin eh! Oh, come on! Retrieve! Woo! Retrieve yung tabon! Come on! Come on! Uy! Dali! Come on! Oh! Shoot! Come on! Pison! Oh, come on! Siya! Oh, come on! Ata drag na, drag. Kuha. Kuha nangagan na. Dali! Oh, hoy! Oh, come on! Woohoo! Buwan lang! Kit ka mo lang siya! Woohoo! Oh, come on! Ay! Kambus, kita. Ata drag mo ay, kuha. Medyo luka yung basit ah. Oh, dali! Po, yun na, makiagong kat. Awi pa. Oh, kagat ka naman. Ay! Nalakad sa may bangka, bro. Nalakad sa may bangka, bro. Adala nantok may bangka. Tigagawin to yung pirnanay. Tigagawin to yung pirnanay. Agora ka. Ay, Yes! Dale si Fernan, dale. Patingin nga Fernan. Woohoo! Dali na naman si Bayaw Mark. Woohoo! Yan oh. Sige! Uy! Payakin mo! Woohoo! Yes! Oh, come on. Yahoo! Ay, first time. Uy. Tagal-tagal ng panahon. Yan oh. Tanan, sus! Oy. Sus! Oh, come on. Kaya, Fernan. Ako magnatay rata. Gara-gareta. Gara-gareta ka. Oh. Oops. Ejay kan. Inipos nan. Uy. Gigi. Painginin. Yan ipos ang Fernan. Inipos nan. Bo niyan kabalag. Uy. Hintin magnan. Bo niyan. Tani. Tani. Na. Ito na. May kimibol dyan ba yung so? Ang anod si kawa ba? Hindi nag-straight kaya kinahamat na si Lord ko eh. Ay, good, hindi naman nito kulitin pa. Hindi mo kulitin pa ay. Lord ko. Anos bayaw. Anos lang. Tawo ko magtindak sa man. Mungkin na kung ko naman. Terlarem yan, motor tagat yan. Nangunday kawan.
Grabe ah, maganda na yung mga lano. Okay na. Madalanong gusto. Hintay ah. Hindi may napong sus. Narabalan. Jeez. Ayun ka. Tagigay, bantas talibo. Tata. Oy! Oh, come on! Uy. Retrieve tampon, retrieve tampon. Tuwid ang saw. Kalabas rin tapaw. Pas-retrieve bayaw. Oh, come on! Ano, manlutaw so jig. Dropping, baby. Come on, 25 kilos. Uy. 25 kilos ang pinapangarap ni Boss Fernan ah. Drop. 12 kilos. Ay. Oh, yes! Yes! Oy! Woohoo! Iparinig mo! Ay! Iparinig mo! Oh, come on! Oy! Oy, bakit? Bakit? Oops! Tama na. Oy! Tama na! Oops! Oy! Kulanto na may tapang ko eh. Oy! Lumalaban! Ha! Balikan sa tan. Meron din! Huwag ka lang maanhok ah. Oops. Bati tayo. Nanadigan sumbo. Ipakita ka, bati tayo ah. Oops, sandali lang. Lumalaban. Oops, pumupunta na dyan. Uy! Mayroon pa siyang aftershock. Baloktot yung rod natin, Binjians. Yan oh. Ayun, dati na yun. Nga. Boy boss, dakal oh. Dakal. Dakal. Malaki. Oy, liter C. Power boy. Liter C boy. Oy! Oy, body na. Oy, yan na. Namumuti na. Oy, namumuti na. Oops. Ohoy. Oops. Huwag mong igas-gas. Ang dukoy, rad ko. Ang haba ng rad ko. Ah. Dayo. Retrieve ko pa. Yon, lumutang na. Oops. Oh, biglayin mo. Yan. Ohoy. Sandali lang. Yon, nakadali din mga lods. Woohoo! Hamoy sang sao kanya katagan so. Kabil mo ta kanya mo. O yan. Kadali din tayo sa wakas. Yes. Nadali sa redhead. Yan mga lods oh. Nadali sa redhead. Yan oh. Woohoo! Laki. Sinigang na may sabaw. Ayos. Drop pa tayo ulit mga lods. Nikanan. Yan, nakaisa na rin tayo mga boss, mga bossing. Drop pa tayo ulit. Baka sakaling may kasama pa. Drop by. Kinagatan na rin tayo sa wakas.
Ay, dito naman tayo sa spot ng Barracuda mga bossing. Try natin dito. Kawayan. Oy, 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 oy. Oh, come on. Oh, come on. Oh, come on. Oy! Oy, oy, ano yun? Oy, Barracuda. Woohoo! Oops, mahulog pa. Barracuda. Alikas ko la, in-drop ko lang at. Barracuda. Barracuda, bebe. Hindi nakapurma si Barracuda, oh. Grabe yung tama niya, mga boss. Kabilaan. Lunok na lunok yung ano. Oh, Barracuda. Pangalawang huli natin. Nako. Tinamaan yung ano natin. Leader line. Come on na, baby. Oops. Oy. Tuyoy. Wala, hindi gumagalaw. Hindi gumagalaw. Oy! Palhok. Nung klaseng isda to? Ruby snapper na maliit, mga lods, oh. Palhok siya, palhok. Ruby snapper. Meron din palang ruby snapper dito. Wow. Ano to? Masarap tong isdang to. Hindi na natin to pakakawalan kasi tinamaan sa tiyan, mga boss, oh. Labas yung bituka niya, oh. Mamamatay lang din to, mga boss. Kakainin lang din ng ano yan. Kaparehas niyang isda.